Hello guys, silokké notun video dangga bomadung. Kangkíto papa bíla puali dé bí ngom ako gírík sukol gídakku, ngokké ako exam dak. Odokké supak ngolu ukum do gíl gídungku. Aikomíl Disangmukh píyé kobo. Kangkíto Disangmukh dé. Ngoluk mane Ophula dopé ekdom sidha rasta ké gídak thana daki, odokké Disangmukh boloma dopé right side dopé tuga bedda. Odokké ngoluk papa bojar mokol gítanam puali sémké lung mane papam toya lung. Maipé dusto lungku simsiro bargo bargo durai. Papa maipé tu toya lung émda. Odokké supak apin topo lungku gípíran gé gula. Ngola ngok bírmé tangko. Odokké ako supak next day dé, sako supak exam bikol gídung ngolu. Supak ngo bí tédu exam bigela gílen dung kobo, exam aiko aikang baru. Odokké supak ma bí potharo am gatkol gang émna kinna, ngosin aiko gílen na kapopé émna gílen dung. Odokké mam sin gokkol gídungku. Apin dopol, apin doli dungku émna. Ngo maboda émna, ma bí bet gasam babilung. Odokké puali kídí dé émpé khelila, sé nolu kokko émna lubang hé khelinam sé. Apin jonai bila, comment na. Supak ngo apin dopam naidung kangkítok, ma bí oying kangkanok kabil matung. Supak ngosin aiko dopopé. Kangkítok sé ngok agodok table dé sogé ngo kitab pohi dagai agoto. Dekko kitab dung, odokké sé ngoluk bhaiti bí ngo admit dém ngo mitpan suto émna ko notun pé bí lalin bigol ka. Supak attama bíla ngo bí tenga dopodung. Aipé mane doni lagdak dé tenga doli da. Agodin ngolu sémém tulagai sot tale do. Yummari pé émna itubong. Supak ngolu aiko gíman kol gídung. Mane ngokké exam adai kabong. Yayo bí attama odokké ngo bí gíman kol gídung. Agoto ngolu bí yummari time do gíman dagai aiko. Supak ngolu guri guri la yummai kangkíto yummai duda. Supak ko ngolu apin dopé émna attama oying kal dung. Ada chicken doli da émna. Alu na chicken doli dung. Atta baika ngolukké kangkano oying kadang mane dekko tasty tasty dogo. Kangkíto, hawis kangkano kang. Supak ngolu dopé émna dubong. Kangkítok dokano lung, supak ngo dokhalen kapé émna idung. Odokké sogolopé silok vlog tabí ako pasot pé ríksuyé. Bye bye.